Mae'r cynllun Ailwefru yn ffordd o gefnogi busnesau ar draws i'r Gwynedd sydd wedi cael sgil-effaith Covid, Brexit a'r gyfwn costau byw. Baileys and partners have been affected by COVID. Everything slowed down really, and we needed that kickstart to get us going again. Un o'r sialensau gafon ni efo Brexit yn dod fewn oedd wrth gwrs costau importio yn mynd fyny, yn enwedig efo yr coffi gwyrdd a ein pecynnau ni yn dod o Ewrop. Mae'r cynllun yn rhoi cyfle iddyn nhw edrych ar eu busnes o safbwynt gwahanol, gweithio ar gynllun adolygu a cyfeirio nhw at gymorth pellach sydd yn helpu nhw symud yn eu blaenau. Dwi'n meddwl fel perchennog busnes sydd yn gweithio ar phen ei hun, mae'n anodd gallu cael sgwrsio busnes efo ffrindiau felly o'n i'n meddwl fysa fo'n ffordd dda i fi gael sgwrsio busnes efo rhywun yr un meddylfryd. Ar ôl cyfarfod gwenllian, dyma ni'n cael dipyn o gyfarfodydd yn mynd dros y busnes a sut oedden ni'n gweithio. Dyma gwenllian hefyd yn dod draw i'r hosti i weld y ffordd oedd yr pecynnu ac yr hostio yn gweithio hefyd, fod bod gen i lun llawn o sut oedden ni'n gweithio. A wedyn o fanna, dyma ni'n dod fyny hefo action plan. Fel rhan o'r cynllun, bydd adroddiad yn cael ei baratoi i cwmnïau gyda argymhellion ar cryfderau a gwendidau'r busnes a pa gefnogaeth fydd ar gael. Nath Brandified elwa o'r adroddiad drwy gael lot o fanylder mewn i sut oedd y busnes yn rhedeg rwan, sut oedd y busnes yn perfformio yn y blynyddoedd cynt a be oedden ni'n gobeithio gwneud yn y dyfodol. The report she produced for us was, I suppose, the catalyst that we needed for us to invest in the areas that she identified. We potentially knew these areas already, but unless you've got a deadline or some black and white in front of you, sometimes because you're so busy doing the doing, you don't actually put words into a practice and actually invest in the right areas, so the report allowed us to do that. Mae'r profiad cynllun Ailwefru wedi bod 100% mor positif i fi a wedi agor drysa i lot o bethau gwahanol. Mae wir wedi bod yn anhygol i ni fel busnes a da ni'n werthfawrogol iawn o'r cyfle. So os da chi'n fusnes yn Gwynedd fel fi, swn i yn argymell chi i edrych ar y rhaglen yma, yn enwedig os da chi'n meddwl bod chi wedi cael chyffeithio gan Brexit neu Covid neu'r cost of living crisis. Mae'r cymorth yna i chi a just, ewch amdani.